Эй, моттиг я. МЛК. Ӏочуяьккха, кхести я. Укх чу Ӏочуэттар тха МЛК. Эй, я, ого, шин де я. Эй, я, дӀачулела, ког. Короче, иштта болх ба-кх, хьаца ховда-кх вайна фарту фу йоах. МЛК ялсайра тха, лаьрхӀа яр ийца я яс. Фартат ваха. Машалла, беркате хилва. Сона хетаргья, ер ялса моттиг маьцциг уже. Шоай, машалла. Все, болх. Руль хьанийс, во. Ӏочуховш чу? Ӏочуховш, пока вариант яц. Я. Эй, мотт га. Эмал. Зокъ баьхьа, Ӏочуяьккхай. Ӏочуяьккхай, кхести, я? Укх чу Ӏочуэттар тха, Эмал. Эй, я, вазор, шин, я. Эй, я, дӀачулела ког. ХӀаьта юха. Я, я, я. Юха УАЗик еха езагӀа. Кийча дий шо? А? Кийча дий вай? ДӀачубилла. Субхьаналлахь. Иу! Машаллахь. Цхьа секунда УАЗик хьаеха даха деза мотташ вар со, вай. Ашхаду биллахь, Ӏалам иккха сардал цхьа минта. Цхьа минта сардал. Ашхаду биллахь. Хай. Представление яхаш, сийна цӀи йиш хьан уза, ашхаду биллахь. Цхьа шозза кхозза хьо кхы дӀа-хьа води. Ер трасса хьахургба укхаза. А ер фу я, ер цхьан чу кхассаг. Прикинь.